Washington DC ကငိမ့်စာကနေဥချစ်မြိုင်မိသားစုကသူသားဒေါက်တာမအောင်မြိုင်ယဟန်ခံကိစ္စနဲ့တိုက်ဆိုင်ဘုန်းကြီးလည်းနိခမအနိတန္တဟောဖို့လည်းပဲတိုက်ဆိုင်နေတာနဲ့ဒီနိခမအနိတန္တရှေ့ဘက်ကဟောခဲ့ပါတယ်ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ဘုန်းကြီးရည်ရွယ်ထားတာတော့ဓမ္မစရိယာဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးပြောပြီးတရားရည်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ကျင့်ဝတ်ပြီးလူမှုကျင့်ဝတ်လူမှုရေးကျင့်ဝတ်ဆက်ပြီးတော့ပြောမယ်လို့ရည်ရွယ်ချက်ရှိခဲ့ပါတယ်ဒါမှလည်းဒီစနေနေ့ကလူမှုရေးကျင့်ဝတ်မဟောနိုင်ခဲ့ပါဘူးဒီနေ့ဆက်လက်ပြီးတော့ဒီလူမှုရေးကျင့်ဝတ်တွေပြောပါမယ် Last Saturday, due to the ordination ceremony of the son of a retired ex-ambassador, Colonel Ho Chi Minh, from Maryland, Sayadaw gave a talk that was connected with the benefits of renunciation. It was a very auspicious coincidence that the ordination ceremony occurred on that Saturday, where the talk was to be on renunciation anyway. In previous Saturday talks, Sayadaw had promised that he would talk about certain duties and obligations of lay persons in society. And today he would like to do just that. Lu wei chin wutဆိုတာကတော့မိဘမယားကသားသမီးမယားပေါ်မှာထားရမယ်ကျင့်ဝတ်သားသမီးမယားကလည်းပဲမိဘမယားပေါ်မှာထားရမယ်ကျင့်ဝတ်ပြီးတော့လေးယောက်ျားမယားကဇနီးပေါ်မှာထားရမယ်ကျင့်ဝတ်နဲ့ဇနီးကလည်းပဲတုံ့ပြန်ပြီးတော့လေးယောက်ျားပေါ်မှာထားရတဲ့ကျင့်ဝတ်မိတ်ဆွေချင်းချင်းကျင့်ဝတ်ဆရာနဲ့တကာကျင့်ဝတ်စသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါလေးတွေမတော်ကြီးတတ်နိုင်သမျှဟောတော်မယ်လို့ဒီကအစီအစဉ်ရှိခဲ့ပါတယ် These various duties and obligations refer to the mutual responsibilities, obligations of parents and children, husband and wife, relatives and friends, and also teacher and student. Sayadaw had originally planned to go through these various mutual obligations and complete them by the time this course ends. Adiတရားမဟောခင်ရှိဥစွာဘုန်းကြီးပြိတ္တကိုမေးချင်တာလူလောကမှာပြမာကြီးတွေတွေ့ကြဘူးလားလို့မေးချင်ပါတယ်ပြမာကြီး Brahma Before starting on the subject mentioned, Sayadaw would like to first ask the audience here whether they would like to meet a Brahma in this world.
ဖြေပေးကြပါ Well, certainly ဘုန်းကြီးကမြမကြီးတွေပြလို့ရှိရင်ကြည့်လို့ကြသလားကြည့်ရင်ကြသလား if the Sayadaw is able to show you a Brahma, would you like to see him? ဒါပေမဲ့ဘုန်းကြီးမှာတော့ပြနိုင်တဲ့တကူတော့မရှိဘူးဆိုတာအဲ့ဒါတော့ယုံကြည်ထားမယ် However, you should understand that Sayadaw does not have the power to do that. မိုးပြမကြီးတွေခေါ်ပြီးတော့ပြနိုင်ပြီမဲ့လို့ကဘာမြေကြီးပေါ်မှာရှိတဲ့ပြမကြီးတွေတော့ဘုန်းကြီးကတော့ပြနိုင်စမှတော့ရှိပါတယ် Although Sayadaw is unable to show you the Brahma from above, he can show you the Brahma that can be found on this planet. ယုံလားဘုန်းကြီးကို Do you believe the Sayadaw? မယုံရင်တော့အခုအရာစာပြီးတော့မပြဘူးပဲယုံနေဆိုရင်တော့ဆက်ပြီးတော့ဒီပြမအကြောင်းဟောမှာပဲ Well, if you don't believe the Sayadaw, then this is the end of the lecture. မလို့တော့ယုံရင်လက်ညှိုးထောင်ကြပါလေ Well, please put up your hands if you believe him. ဟမ် လက်ညှိုးထောင်တော့မြင်နေဆိုတဲ့ဆန္ဒပြတာပဲဆန္ဒပြတော့ဘုန်းကြီးကဘယ်လိုလုပ်ပြရမလဲ Well, since you put up your hands, it shows that you would like to see a Brahma. How do you suggest that the Sayadaw should show? ပရမဆိုတာအခြားမဟုတ်ပါဘူးမိဘများပါပဲ Well, a Brahma is none other than your mom and dad. တွေ့ပြီလား Have you met them? ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့အာလုံးပိဋကတ်တွေဟာမြမတွေတွေ့ဘူးပါပြီအဲမြမတွေတွေ့ဘူးပြီဆိုတော့ဘုန်းကြီးကဆက်ပြီးတော့ပြဖို့လိုပါသေးလား So it seems that all of you have met your own Brahmas. So is it still necessary for the Sayadaw to show him to you? ဘာကြောင့်မြမတွေလို့ဆိုရတယ်ဘယ်လိုမြမတွေဖြစ်နေကြတယ်ဆိုတာတော့အဲ့ဒါတော့ပိဋကတ်သိဖို့လိုပါလိမ့်မယ် However, it may be useful and appropriate for you to know what a Brahma is, why one is called a Brahma. ဘုရားတို့ထေရဝါဒဗုဒ္ဓဘာသာမှာမာတာပိတုဥပဋ္ဌာနံမင်္ဂလံဆိုထားတယ်မိဘကိုလှုပ်ကြွေးပြုစုခြင်းဟာအလွန်မွန်မြတ်တဲ့ကောင်းမှုဖြစ်လို့ကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်စေနိုင်တဲ့မင်္ဂလာလို့ဒီလိုဟောမိတ်ချက်ရှိပါတယ် According to Buddhist teaching, it is a great blessing
for one to be able to care for and minister to the welfare of one's parents. A blessing here refers to that which will bring about happiness and prosperity in the future. ဒီမှာဘာဖြစ်လို့မိဘတွေလှုပ်ကြွေးရတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေအကြောင်းတစ်ချက်ရှိပါတယ် There are two reasons why one should minister to one's parents, should care for one's parents. အဲ့ဒီအကြောင်းတစ်ချက်တည်းကပထမဆုံးအကြောင်းကတော့မိမိတို့ပေါ်မှာတင်ရှိနေတဲ့မိဘကျေးဇူးတွေအလွန်များတာအကြောင်းတစ်ချက်ပါပဲ The first is the great gratitude that you owe to your parents for having cared for you. ဂုဏ်ကြီးမားလာတဲ့ဒုတိယအကြောင်းကတော့ဂုဏ်ကြီးမားလာတဲ့မိဘများကိုလှုပ်ကြွေးပြုစုခြင်းအပြင်အလွန်အကျိုးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတစ်ချက်ပါပဲ The second is that there will be great benefits for one who cares for his or her parents who are his or her great benefactors. မိဘနှစ်ပါးဟာမိမိတို့ဘော်တကယ်လှုပ်ကြွေးပြုစုလိုက်တဲ့ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ် To reiterate, our parents are our greatest benefactors because they have taken so much care of us. ဂုဏ်ကျေးဇူးဂုဏ်ကြီးပုံကျေးဇူးကြီးမားပုံဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းပြပါမယ် Sayadaw will continue to talk or to elaborate on the virtues and benevolence of one's parents. မိုးပြမများမှာမေတ္တာကရုဏာမုဒိတာဥပေက္ခာခေါ်တဲ့ပြမစိုးတရားပေါ့လေဘာဝနာ၄ပါးမကင်းကွာဘူးအမြဲရှိကြပါတယ် The Brahmas in the Brahma realms are not remote from very noble mental states of metta, of karuna, of compassion, mudita, sympathetic joy, and upekkha, equanimity. အဲ့ဒီပြမစိုးဒီ၄ပါးတွေကမေတ္တာဆိုတာကတော့အာလုံးတ attva တွေပေါ်မှာအကန့်အသတ်မရှိတဲ့တ attva တွေပေါ်မှာသူတို့ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေဖြန့်ပြီးတော့ပွားပြီးတော့နေတာပွားမှုဟာမေတ္တာလို့ခေါ်ပါတယ် Metta is the development of that state of mind which wishes for the well-being and happiness of the limitless array of beings. တ attva အများကောင်းစားချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်ခေါ်ပါတယ် In fact, it is that mental state which wishes for the welfare, happiness of all beings.
ကရုဏာဆိုတာကတော့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတဲ့တတ္တဝါတွေအဲ့ဒီလက်ရှိခံစားနေရတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခမှာရောအစဉ်စဉ်အဆက်ဆက်ကျေဝမဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေမှာရောလွတ်မြောက်စေခြင်းတဲ့သဘောအဲ့ဒီဒုက္ခတွေကိုပယ်နှုတ်ပေးခြင်းတဲ့သဘောထားတွေစိတ်ထားတွေကိုကရုဏာလို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မတွေဟာအလုံးတတ္တဝါတွေပေါ်အဲ့ဒီတိုင်းပဲစိတ်ဓာတ်တွေဖြန့်ပြီးတော့နေကြပါတယ် The Brahmans also have this one quality of karuna, compassion, which is that state of mind that wishes for the relief of suffering, of beings who are suffering in one way or another. It is a concern for their safety. There's a wanting to save them, to relieve them of the various sufferings that they are undergoing. ပြီးတော့တတ္တဝါတွေအစစရာရာပြည့်စုံနေတဲ့ဟာကိုတွေ့မြင်ပြီးတော့သိမြင်ပြီးတော့ဝမ်းသာမှုမြောက်ဖြစ်နေတာကိုမုဒိတာလို့ခေါ်ပါတယ်ပြမာတွေဟာအလုံးတတ္တဝါတွေပေါ်သူတို့ရဲ့ပြည့်စုံမှုအာယုံပြုပြီးတော့ဝမ်းသာတဲ့မုဒိတာတရားတွေပွားပြီးတော့နေပါတယ် When Brahmas perceive beings who are successful and have attained certain fulfillments in their life, they rejoice with them. They have this very noble state of mind, which is called sympathetic joy, the ability to rejoice with others in their success and fulfillment. အဲ့ဒီလိုကြောင်းကြထားပြီးတော့မေတ္တာကရုဏာမုဒိတာပွားပေမဲ့လို့အမှန်ကတော့တတ္တဝါတွေဟာကိုယ်ကံနဲ့ကိုယ်လာကြတာကောင်းကံကြောင့်ကောင်းကျိုးတွေရကြအဆိုးကံကြောင့်အဆိုးပြစ်တွေရကြတာဘယ်လောက်ပဲတောင်းတတယ်လို့ဆိုပေမဲ့လို့တောင်းတတဲ့အတိုင်းမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီလိုမဖြစ်တဲ့အချက်တွေပေါ်မှာအေးလေသူကံနဲ့သူပဲဒီလိုဖြစ်ရတာပဲဒါကတော့မလွယ်ဘူးဆိုပြီးတော့စိတ်တက်တောင့်တက်တာလိလိရှုတဲ့သဘောလေးမျှရှုတဲ့သဘောလေးတွေအဲ့ဒါမေတ္တာဥပေက္ခလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီဥပေက္ခပြမစိုးတရားတွေလည်းပဲတတ္တဝါတွေပေါ်မှာအများအားပွားနေပါတယ် Beings, however, come and go according to their karma. They fare according to the karma that they have done and are doing. So no matter how good one's intentions are, no matter how much one may wish for the welfare and happiness of beings, or to wish that they may be free from suffering, or to rejoice in their continued success, one's wishes may not always come true. In fact, a Brahma may reflect on this and would realize the vanity of having so much concern for other beings. So they develop another quality of mind, which is that of coolness, being cool and calm and quite equanimous, thinking or reflecting that, well, all beings fare according to their karma. Whether for good or bad, they will have to
undergo the corresponding results. So when Brahmas are able to reflect in this way, we say that they are developing upekkha, or the state of equanimity toward all beings. အဲ့ဒီမိုးပြမကြီးများလို့မိဘများလည်းပဲသာသမီတွေအပေါ်မှာအဲ့ဒီဘာဝနာ၄ပါးမစွန့်ခွာပဲနဲ့အမြဲဖြစ်ပွားပြီးတော့နေထိုင်ကြပါတယ်တဲ့ Even so, do parents cultivate these qualities of loving care, compassion, sympathetic joy, and equanimity with regard to their children. These are states of mind which parents are not separate from. မြို့သားနဲ့မြို့သမီးအိမ်နောက်ကြလို့သားသမီးပေါ်မှာသားသမီးရလို့တဲ့သဘောသားသမီးချစ်ခင်တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေဆိုတာသားသမီးမရခင်တည်းကထိုက်တန်သမျှရှိကြပါလိမ့်မယ်။ပါဝကျင်မိဘများသားသမီးပေါ်မှာချစ်ခင်ကြတဲ့ဟာလေးတွေတွေ့ပြီးတော့သူတို့လည်းပဲသားသမီးရခြင်းရှာမယ်။ So for newlywed couples, this metta or love for children may already be there even before the child comes. By looking around and noticing how mothers care so lovingly for their children, there is a similar feeling of love that arises in the heart of our parents to be. အဲ့ဒါလို့နေရင်ကမိခင်မှာတာကိုယ်လေးရှိလာပြီလို့ဆိုကြပါစို့ Let us say that after some time, the parent, the mother, gets pregnant and there is a child in the womb. အဲ့ဒါလို့ကိုယ်ဆောင်ထားပြီးတော့ရှိနေခြင်းမှာမိဘနှစ်ဦးအထူးအားဖြင့်မိခင်မှာဒီသားကလေးဘယ်ခါအင်္ဂါခြေတဲ့ပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ကျမ်းကျမ်းမာမာနဲ့မွေးဖွားလာပါမလဲဆိုတာပေါ့လေမိခင်မှာမေတ္တာစိတ်တကယ်ရှိနေပါတယ်မိခင်မှာရှိတယ်လို့ဖခင်မှာလည်းပဲရှိနေပါတယ် The parents of the child in the womb, especially the mother, would be pretty concerned about their child. When they will always be pondering when this child would be born and how lovely it would be to cuddle such a cute baby. အဲ့ဒီလိုအင်္ဂါခြေလက်စုံစုံညီညီနဲ့ကျမ်းကျမ်းမာမာနဲ့မွေးဖွားလာတဲ့သားသမီးကိုတွေ့ရပြီဆိုလို့ရှိရင်မိခင်ဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲတိတ်ကိုဝင့်တာနေမှာပဲမြင်ရတာအမှန်ချမ်းသာပဲတော့ဖခင်လည်းပဲထုံနည်း၎င်းနေမှာပါပဲ When the child is actually born, the parents must certainly be very happy. You can imagine the joy, perhaps, of the new mother. အဲ့ဒီခါမှာသားသမီးပေါ်မိဘတွေဟာပြမာကြီးစိတ်ဓာတ်ပေါ်လေတော်တော်လေးအခြေခံခဲ့ပါအမြင့်တွေ့ခဲ့ပါပြီ At this point,
one can say that this metta has really taken root in the hearts of both parents. ပက်လက်အိတ်တယုံနုနယ်တဲ့အရွယ်မှာပေါ့လေကလေးလေးအရွယ်မှာအရွယ်ကငယ်လုံးတော့ပိုးကောင်မွားကောင်တွေပေါ့လေရှင်တို့ဘာတို့ကြိုက်ခဲလိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့အိမ်နေဆင်းရဲလိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကလေးလေးကငိုကြွေးလိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတန်ကြားရင်မိဘမယားမှာတဏှာကရုဏာစိတ်တွေဖြစ်ရတယ်အထူးအားဖြင့်မိခင်မှာတဏှာကရုဏာစိတ်တွေဖြစ်ရတယ် So the newborn baby, fragile and tender, lying on its back in the cot, is also an object of concern for its parents. In fact, when it gives a wail or starts to cry, the parents, especially mother, will be filled with much compassion, wondering what has happened to the new baby. Being so tender and fragile, it is open to infection by germs and open to attack by insects and so forth. တော်တော်လေးကြီးထွားလာလို့ပြေးနိုင်လွှားနိုင်ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ပြေးနိုင်လွှားနိုင်တဲ့ကစားနိုင်တဲ့အရွယ်ရောက်လာပြီဆိုရင်သားသမီးကိုကြည့်နေရတဲ့မိဘမယားရဲ့စိတ်မှာသိဝမ်းသာတာပဲငါသားလေးဟာငါသမီးလေးဟာကျမကြီးတွေကောင်းတယ်ပြေးနိုင်တယ်လွှားနိုင်တယ်ကစားနိုင်တယ်စားနိုင်တယ်အိပ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့တီတီတာတာနဲ့ချစ်ဖွယ်ရာစကားတွေလည်းပြောတတ်တယ်ထိုက်တာသမ ्या လူမှုဆက်ဆံရေးလည်းကောင်းတယ်ဆိုတာပါကလေးရဲ့ပြည့်စုံမှုလေးတွေတွေ့ရပြီဆိုလို့ရှိရင်အမှန်တန်ဝမ်းသာကြတယ်အဲ့ဒီခါမှာမုဒိတာတရားတွေပွားရတယ် When the baby gets older and stronger and is able to crawl and get up, is able to totter around and walk around and grow into a healthy and strong baby that's running around making a nuisance of itself and making funny noises, which of course will be music to parents. The parents, especially mother, will be very happy, will be rejoicing to see how well and happy and strong the child has grown to be able to see the child running around, grinning and laughing and crying and saying those cute little words. So you see that there is sympathetic joy that has arisen in the hearts of the parents. Now, ကြောက်ထားတဲ့အချိန်ကြောက်ထားဖို့ရပါလိသူတို့စီမံကိန်းနေချတာကြီးလာလို့ရှိရင်တပ်ပညာတွေတက်ပြီးတော့စာဝနေပြည်လေကြပါစေဆိုတာပါလိမေတ္တာတပ်ပညာတွေမတက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်စာဝနေအတွက်သူတို့ခက်မယ်မစင်းရကြပါစေနဲ့လူလောကကြီးနဲ့လည်းပဲဆက်ဆံနိုင်ကြပါစေပေါ့လေအဲ့ဒါလို့မစင်းရစေခြင်းနဲ့ကရုဏာတရားတွေလည်းပဲတဖွာဖွာဖြစ်နေမယ်။နောက်ဣတ္တကရုဏာထားပြီးတော့မိဘများကြိုးစားပေးလို့သာသမီတွေပညာတွေလည်းပဲစုံလာပြီ။သူစီးပွားရေးနဲ့သူဖြစ်လာပြီ။အိမ်တော်တွေပါတွေကြလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့အတွက်နဲ့တော့ငါအေးရပြီ။ဘာမှမကြောက်ကြရတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ပေါ့လေ။အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာသူ့ခြေထောက်နဲ့သူရက်တည်နိုင်တဲ့အပိုင်ရောက်တဲ့အခါမျိုးမှာမိဘနှစ်ဦးဟာစိတ်အေးရတယ်
စိတ်ကလေးအမြတ်ထားနိုင်တယ်အဲ့ဒါဥပေက္ခခေါ်ပါတယ် Đúng vậy, mudita pa. ဟမ် Mudita pa. ကြိုးပြီးတော့မုဒိတာတွေအေးကြတယ်လည်းမုဒိတာတွေဖြစ်နေတာပဲသူ့ခြေတော်နဲ့သူယက်တည်နိုင်တဲ့ပဲရောက်တဲ့ခါကျတော့ဥပေက္ခ Ubekha. ဥပေက္ခတွေထင်ရှားလာတယ်ဒါပေမဲ့မေတ္တာကရုဏာမုဒိတာတော့ဖြစ်တော့ဖြစ်ရပါဘူးဥပေက္ခပို့ထင်ရှား It is time to put him in school. As the child grows even stronger and older, it is time to put him in school. And both parents, of course, will be very concerned for the future of their child. It is out of love, out of loving care, that they want to give their child the best education, so that when he grows old enough, he will be able to take care of himself. He will have the credentials, the qualifications to fare for himself in this world. And it is also perhaps motivated by karuna, or compassion, for they know that without a proper education, the child would have to face with a lot of difficulties, will have to undergo a lot of suffering in order to survive in this world. So with metta and karuna, they place their child in the best school that they can think of, and spend a lot of time and energy and money bringing up the child, supporting him or her in education, and so forth. And when he is able to go through his examinations, he goes through all the various hurdles in the course of his educational career, then the parents will be able to rejoice to see how successful their child has become. And finally, when the child is old enough and settles down, starts his own family, then the parents can begin to settle back and relax and say, well, everything is now up to him, and their minds are cool, and they need not have to exercise any more concern over the welfare and the welfare of their child. So at that point, upekkha, or equanimity, is very clear. အဲ့ဒါလိုနေရာဖြင့်သာသမီများရဲ့အရွယ်အလိုက်ပေါ့လေသာသမီများပေါ်မှာပရမဝိဟာရတရား၄ပါးဖြစ်ပွားလျက်နေတဲ့အတွက်မိဘများဟာဗြဟ္မာကြီးတွေနဲ့တူတယ်လို့လူမြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားပါတယ်ဗြဟ္မာတိမာတာပိတရောဗြဟ္မာဆိုတာဟာမိဘများပါပဲလို့ဒီလိုဗုဒ္ဓကိုယ်တိုင်မိန့်ကြားခဲ့ပါတယ် So because parents exercise so much metta, compassion, sympathetic joy, and equanimity during appropriate stages
of their child's growth and development. They are called Brahmas by the Buddha. The Buddha himself said that parents are Brahmas. အခုပြောတဲ့စကားပြောပြီးတဲ့စကားအရဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ပိဋကဗြဟ္မာကြီးတွေတွေ့ကြပြီနော်။ဘာကြောင့်ဗြဟ္မာလို့ဆိုတာလည်းပဲနားလည်ကြပြီနော် So you would have met your Brahma, your own Brahma, and by now you should also have understood why they are called Brahmas. အခုဗြဟ္မာတွေကိုပြလိုက်တာဟာဘုန်းကြီးကတကိုးနဲ့ပြလိုက်တာလားလူလောကမှာရှိနေတဲ့သဘာဝတွေအတိုင်းပေါ်လေးပြတာလား Is the Sayadaw showing you a Brahma through psychic powers, or is he showing you Brahma through the fact that it's a very natural phenomena in this world? ဒါမှလို့စောစောအောင်ခံခဲ့ပါတယ်ဘုန်းကြီးမှာတကယ်ဗြဟ္မာတွေပြဖို့တကိုးမရှိပါဘူးဆိုတာအခုပိဋကနားလည်သွားပါပြီ You will perhaps be able to understand now why the Sayadaw said that he's unable to show you the Brahma from above with psychic powers. ဒီလိုဗြဟ္မာကြီးနဲ့တူတဲ့မိဘနှစ်ဦးဟာကျေးဇူးကြီးသလားကျေးဇူးရှိသလားဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ပိဋကနားလည်ပြီးသားပါ Whether parents can be considered our greatest benefactors is something which all of you will be able to appreciate and understand. ပြီးတော့တစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ပိဋကကိုမေးပါဦးမယ်မိမိတို့အခုအရွယ်အသီးသီးရှိကြပါတယ်မိမိတို့ရဲ့ရှိဥဆရာဟာဘယ်သူလဲလို့မေးလို့ရှိရင်ဘယ်သူလက်ညှိုးထိုးပြမလဲ Sayadaw would like to ask another question. If you were asked, who is your first teacher, first ever teacher, to whom would you point to? များစုအနေနဲ့ကတော့ပြောကြပါတယ်လောကီပညာလောကရေးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဓမ္မရေးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဟာမိမိရဲ့ primary teacher ပေါ့လေရှေးဥဆရာပါပဲလို့ဒီလိုပြောကြပါတယ်အဲ့ဒီစကားမှန်ကြည့်ကြစို့ When one is asked that question, usually one would answer, oh, such and such a person was my first teacher, whether it was in school or somewhere else, or it could be a meditation teacher. Such and such a person was my primary meditation teacher. So Sayadaw wants you to investigate to see if such statements are correct. မိဘတို့ဟာသားသမီးတွေအလွန်ငယ်ရွယ်တဲ့အခါကစပြီးတော့ဒါပါခေါ်တယ်ဘယ်လိုပြောရတယ်ဒါကအဖေခေါ်တယ်ဒါအမေခေါ်တယ်ဒါဦးလေးခေါ်တယ်စသည်ဒါအဖိုးခေါ်တယ်အဖွားခေါ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကစပြီးတော့ပေါ့လေပြောတတ်ဆိုတတ်အောင်ပေါ့လေသင်ပေးကြပါတယ်
if you can recall, during your early childhood, mother or father would come around and start to talk to you and would start to teach you how to speak. This is dad and that is mom. This is mom and that is dad. That's uncle and that's aunt. This is grandpa and that's grandma, and so forth. They are your first teachers, teaching how to speak. ဒါကမိုးကောင်းကင်ခေါ်တယ်နေတွေခေါ်တယ်လတွေခေါ်တယ်ကျဲတွေခေါ်တယ်ကဘာမြေကြီးခေါ်တယ်တစ်ပင်တွေခေါ်တယ်သားကောင်းတွေခေါ်တယ်စသည်ပေါ့လေကလေးနဲ့လက်လှမ်းမိသမျှဟာတွေကလေးတိနာလေရအောင်ဆိုပြီးတော့ပထမဆုံးကဘာနဲ့ကဘာကြီးအကြောင်းပေါ့လေဒီမှာနိုင်သမျှတင်ပြတယ် In fact, they will start to teach you about the world. Oh, that's the sky, and that's the sun, that's the moon, those are stars, and that's a flower, and that's a tree, that's a plant, that's grass, this is an animal, this is an insect, that's a bug, and so forth. They are your first geography teachers. ပြီးတော့နေတတ်အောင်ထိုင်တတ်အောင်စားတတ်အောင်တောက်တတ်အောင်ပေါ့လေကလေးအရွယ်အလိုက်ပေါ့လေသူ့နေရာနဲ့သူ့အချိန်ခါနဲ့သူပေါ့လေစီကံတရတင်ပေးပါတယ်မိဘမယားစီကံရှိရင်ရှိသလောက်ကလေးတွေမှာအဲ့ဒီသင်္ကန်းစာလေးတွေစပြီးတော့ရတော့တာပါပဲရတော့ကလေးတွေဟာနေတတ်တယ်ထိုင်တတ်တယ်သွားတတ်တယ်လာတတ်စားတတ်တောက်တတ်တယ်အချိုးကြနေတတ်တယ်တော့ Parents also take it upon themselves to teach their children etiquette and manners, table manners, toilet manners, and various other codes of conduct, how to sit and how to walk, how to eat your meal, how to be regular in what you do, in sleeping and eating, how to cultivate good toilet manners, how to live in a systematic and well-mannered way, and so forth. အဲ့ဒါလို့သင်ပေးနေရတဲ့ခါမှာကလေးကအလိုမကျဖြစ်ပြီးတော့စိတ်ဆိုးရင်တုံ့ပြန်တဲ့အခါပါဇာကပြောချင်ရလဲပြောမယ်လက်ကလည်းပဲရောက်ချင်ရလဲရောက်မယ်ဒါပေမဲ့လို့မိဘဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာအထူးအားဖြင့်မိခင်ဟာကလေးစိတ်ဆိုးလို့တုံ့ပြန်တဲ့အချက်ဟာအမနာကိုသူအရသာရှိတာဘာမှတိမခံနိုင်တဲ့သဘောမရှိဘူးခွင့်ပြုပြီးတော့ကျေနပ်နေတာပဲမိခင်ရဲ့မေတ္တာဟာကရုဏာဘယ်လောက်ကြီးမားတယ်ဆိုတာအချိန်ဆကြည့်ပါပြီးတော့မစင်ကျင်ကြီးကအစပြုရတာတွေ You know how difficult children can be, how resistant, how much resistance they can show with respect to being tamed and civilized. And while the parent is trying to teach the child how to behave in a civilized way, how to be polite and well-mannered, and how to do things in a proper way, time and again there would be reaction from the child. At times it would be very grumpy and very sullen-faced. At times there would be rough and coarse words that might come out of the child's mouth. At other times fists might sling around and legs could also go kicking. But these blows have a very sweet flavor for parents. They don't mind at all. Parents are very patient. You can see how patient they are. They are patient and forgiving, for they know that their child is young and still does not understand. One can imagine how great the love, loving care and compassion of parents
can be. တကယ်လို့သာကဘာပေါ်မှာမိဘနှုတ်မရှိဘူးဆိုရင်အထူးအားဖြင့်မိခင်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကဘာပေါ်မှာယဉ်ကျေးတဲ့လူသားတွေနဲ့တာယာစုပြေမှာမဟုတ်ပါဘူးပြီးတော့လူမှုရဲ့တာဝန်နေနားလည်ပြီးတော့လူမှုရေးကျင့်ဝတ်တည်သိပြီးတော့တိုင်းပြည်တာဝန်နေပေါ့လေကဘာတာဝန်နေတော့နေနိုင်ကြမှာမဟုတ်ပါဘူးတော့မိခင်တွေကတာဝန်တည်သိနဲ့မွေးထုတ်ပေးလိုက်လို့ကမ္ဘာလောကကြီးမှာတတ္တဝါတွေနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ပေါ့လေတာယာစီကားနေတာ Without the great compassion and love of parents, especially mothers, it will be difficult or almost impossible to see children well-behaved and well-mannered. Children will not be so cute and cuddly, will not be so lovable if not for mothers, who take it upon themselves to go through all sorts of suffering with a cheerful heart and to go on taming and civilizing Junior. Without mothers, without the great compassion and care, without the great love of mothers, where will you have great statesmen? Where will you have people who are law-abiding and good citizens? How will the world be a nice place to live in? How will there be law and order? How will there be etiquette and good behavior? One can appreciate the tremendous contribution that mothers have made to society by their limitless love and compassion for their children. ပြီးတော့သားသမီးတွေကိုဒါကပြုသင့်တယ်ဒါကမပြုသင့်ဘူးဘယ်လူနဲ့တော့ပေါင်းသင့်တယ်ဘယ်လူနဲ့မပေါင်းသင့်ဘူးစသည်ပေါ့ဒီအချက်များကိုလည်းပဲနားလည်အောင်တင်ကြပေးပါတယ်နောက်မှတခြားဆရာများကဘုလောကမှာတတ်တဲ့အတတ်ပညာတွေပေါ့လေအဲ့ဒီအတတ်တွေကိုသင်ပေးကြပါတယ်အဲ့ဒီလိုနေရာပြင်အခြားဆရာများတဲ့ရှိကြတဲ့ဆရာဖြစ်တာမလို့မိဘများဟာလက်ဦးဆရာဖြစ်ကြတယ်ဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးကပြောတာပါဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကပုပ္ပကြရိယာတွေကိုစရေလို့မိဘများဟာရှိဦးဆရာများလို့ဆိုရပါတယ်လို့မိတ်ကြပါတယ် Parents too are responsible for teaching their children the do's and don'ts of life. Oh, don't do this, don't do that, do it this way, not that way. Do this and associate with such people. No, you shouldn't mix around with such people. You should, behave in a polite way to your seniors, to your elders, and so forth. And only when the child is quite civilized and well-mannered is he sent to school where the school teacher takes over. So you can see that what the Sayadaw is trying to say, the point that the Sayadaw is trying to make is that parents are your first and primary teachers. Even before you are sent to school, before you are sent to the kindergarten, to nursery, you still have your parents as your first and most original teachers. Therefore, the Buddha himself said that parents are one's first and foremost teachers.
rồi chế dụ âm nhạcပြုသူများလည်းဖြစ်ကြပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုကျေးဇူးကိုရှိရတာဟာကျေးဇူးအလွန်များတဲ့ဖြစ်ကြောင့်ပဲမိဘတို့ဟာမိမိတို့ရဲ့သားသမီးများအသက်ရှိရန်ဤအမျိုးမျိုးနဲ့ပေါ့လေပြုစုစောင့်ရှောက်ကြတယ်ဒီအဖြစ်မိခင်ဟာဆိုလို့ရှိရင်မိမိရဲ့သွေးတက်ကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နှုတ်ရည်တိုက်ကျွေးပြီးတော့ပေါ့လေကြီးပွားအောင်စောင့်ရှောက်မွေးမြူခဲ့ပါတယ်Parents are also our greatest benefactors, for they have done a great many things for our welfare. Especially so, mother, for she she takes various pains to make the child healthy and grow up into a strong person. She takes trouble to feed the child with her own milk. And this is of course motivated so much by love, in order to give life and strength to her child. ပြီးတော့သားသမီးများကိုသူတို့ရဲ့ဝန်းကျင်ကအစလောကကြီးအကြောင်းအရာတွေသိကြရအောင်မြင်ကြရအောင်ဆိုပြီးတော့မိဘတွေမှီသည်မြတ်ပြကြတယ်ဒါလောက်ကျေးဇူးကြီးမားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပဲလောကီနီးနဲ့ကျေးဇူးတွေဆက်ပေမယ်လို့ဘယ်နည်းနဲ့မျှဆက်လို့မကုန်ကြောင်းကိုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့ပါတယ် Parents also are very interested in showing the world to their child, to their children. Showing the world to the children in a way that they can understand and in a way that's within their reach. Showing them around the house, around the garden, around the neighborhood, around town, and around the country, and so forth. Because they have done so many things for us, because they have been so benevolent, the Buddha said that one can never repay the gratitude one owes to one's parents by any worldly means. မိဘကျေးဇူးကိုဖြည့်ရအောင်စမယ်လို့ဒီလိုရည်မျှော်ချက်နဲ့လက်ဝဲပခုံးပေါ်မှာမိခင်ကိုတင်လေးရပခုံးပေါ်မှာဖခင်ကိုတင်ပြီးတော့အမိနဲ့အဖပေါ့လေအသက်တရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအဲ့ဒီအသက်တရားပါလို့ပြုစုကျွေးမွေးပေမယ်လို့ကျေးဇူးတွေဆက်လို့မကုန်နိုင်ပါဘူးတဲ့ဒီလိုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားပါတယ် The Buddha in fact said that if a person has a very good intention of wanting to repay all his debt and gratitude to both his parents, and indeed bears his mother and father on both shoulders, on each of the shoulders, and minister to them and care for them for 100 years, even that will not be sufficient to repay the debt that one owes to one's parents. အဲ့ဒီအချက်မှာမိခင်ကိုလက်ရပခုံးပေါ်မှာတင်
ခင်ကိုလည်းဘခုမှာတင်ဆိုတဲ့နေရာသမနည်းနည်းထူးဆန်းတယ်လက်ရဟာတော်တော်အရေးပါတဲ့အပိုင်းပဲအလွန်အရေးပါတော့မိခင်ကိုလက်ရပခုံးပေါ်မှာတင်ရတာပါအဲ့ဒီဟာကိုထောက်လို့ရှိရင်မိခင်ဟာဖခင်တဲ့တာပြီးတော့ကျေးဇူးရှိတယ်ဆိုတဲ့သဘောဟာထင်ရှားပါတယ် In the example given by the Buddha, they said that the person with the good intention of wanting to repay his debt to his parents, in fact, places his mother on his right shoulder and his father on the left. This is something quite worthy of note. The right shoulder is considered to be more important than the left. And this is a statement that of the two parents, one's mother is the greater benefactor. ပြီးတော့နောက်တစ်ချက်လည်းရှိပါသေးတယ်အာနန္ဒရိယကံကြီး၅ပါးဆိုတာရှိပါတယ်တည်လို့ရှိရင်မုတ်ချမကောင်းကျိုးရနိုင်တဲ့ကံတွေအမိတ္တတအဖတ္တတပြီးတော့ယဟနာတ္တပြီးတော့ဘုရားကိုသွေးစင်းတီအောင်လုပ်တာတဲ့နေတဲ့တန်ဃာတွေကွဲပြားအောင်ပြုလုပ်တာပါလေကံကြီး၅ပါးအဲ့ဒီကံကြီး၅ပါးတွေကမိဘနှစ်ဦးတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာမိဘနှစ်ဦးကအကျင့်သီလချင်းတူမျှနေရင်ဘယ်ကံကအကျိုးပေးသလဲတဲ့မိခင်တတ်တဲ့ကံကအရင်အကျိုးပေးတယ်အဲ့ဒါလိုတောင်ဆိုမိချက်ရှိပါတယ် Then again, there are the 5 grave atrocities which, if committed by a person, he will be reborn in hell immediately upon death. The first is matricide, second is patricide, third is the killing of an arahant, third is the shedding of blood from a Buddha, and the fifth is causing a schism in a united and harmonious sangha. Now, assuming that both parents have the same degree of moral purity, which karma would give its results first? The karma of killing one's mother or the karma of killing one's father? The text tells us that because of the greater benevolence of one's mother, the karma of killing one's mother will give its effect first. အခုအတ္တတရားပါလုံးခုနပြောတဲ့ဤအရာကျေးဇူးဆက်ပြီးမယ်လို့ကျေးဇူးတွေဟာမကြည်နိုင်ကြောင်းပြပြီးတဲ့ပုံမှာဓမ္မကြောင့်အနေအားဖြင့်မိဘနှစ်ဦးကိုပြုစုဖို့ဆက်ပြီးတော့ပြောပါဦးမယ် Having said that one will be unable to repay one's gratitude to one's parents through any worldly means, even in the example given just now,
of carrying one's parents on both shoulders for 100 years. Sayadaw would like to now deal with this repayment of one's debt by way of the Dhamma. ပြီးတော့အချိန်လည်းပဲကြာသွားပါပြီဒါပေမဲ့လို့မိဘတွေကျေးဇူးပြုပုံကိုတထိုင်နဲ့ဟောကျင်တာနဲ့မဟုတ်လို့အဲ့ဒါပြီးတဲ့အထိဆက်လက်ပြီးတော့လည်းပဲဟောလိုပါသေးတယ် Although it's time now, although it's time is caught up with us, Sayadaw would like to continue the talk as he earnestly would like to show the virtues of one's parents. လက်အစရှိတဲ့သူတော်ကောင်းတရားများမရှိသေးတဲ့မိဘများကိုတတ္တရှိသွားအောင်အမှန်တရားတွေပေါ်မှာယုံကြည်မှုတွေရသွားအောင်ကိုယ်ကျင့်သီလတွေပြည့်စုံအောင်ပြီးတော့ဓမ္မရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အတိအလိမ္မာဉာဏ်ပညာတွေလည်းရရှိသွားအောင်ပြုပြင်ပေးခြင်းအပြင်သာမိဘများကျေးဇူးပြေအောင်ဆက်ရရောက်ကြောင်းကိုမြတ်စွာဘုရားကဧကုတ္တရနိကေမှာအတိအလင်းမိန့်ကြားခဲ့ပါတယ် In the Anguttara Nikaya, the Buddha said that one can succeed in repaying the debt that one owes to one's parents by endeavoring to evoke faith in them, faith with respect to the Dhamma, the truth, to help them understand, to make them understand the virtues of morality, so that they can lead a moral life. And finally, to point the way so that they can develop wisdom. ထိုမြတ်လောက်ကျေးဇူးကြီးဂုဏ်ကြီးတဲ့အတွက်မိဘများကိုအယူတည်ပေးရမယ်ချစ်ခိုးရမယ်ထမင်းအဖျော်အဝတ်အစားအိပ်ယာနေရာပေးခြင်းဘုံမဲစွာဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲရေချိုးပေးခြင်းခြေစုပ်လက်နဲ့ပြုခြင်းအစရှိတဲ့ဘုတရားများနဲ့ကောင်းစွာပြုစုရပါတယ်ဟုတ်တရားပါပါလေအမြဲဟုတ်တရားတရားဆိုတာကရှိခိုးရတယ်စာဝတ်တောက်ဖွဲ့တွေပေးရတယ်အဝတ်စားတွေပေးရတယ်အိပ်ယာနေရာပေးရတယ်ရေချိုးပေးခြင်းခြေစုပ်လက်နဲ့ပြုပေးခြင်းပေါ့လေဒါတွေအဲ့ဒါတွေပြုပေးခြင်းအပြင်ဟိုတရားကြည်ပြရတယ်ပေါ့ခဏကျေးဇူးကြီးဂုဏ်ကြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်because our parents have so much virtue and because they are such great benefactors, one should pay respects to them. One should feed them, to take care of them by providing food and clothing, by preparing accommodation for them, by giving them a bath, by cleaning their feet and hands, by washing their feet and hands, by providing them with
things to wear, footwear and gloves and so forth. အဲ့ဒါလိုပြုလုပ်ခြင်းအပြင်ဝတ္တရားကြည်ပြွန်စွာပေါ့လေပြုလုပ်ခြင်းအပြင်ရနိုင်တဲ့အကျိုးတွေကတော့ယခုဘဝမှာပဲပညာရှိသူတော်ကောင်းများရဲ့ချီးမွမ်းခံရတယ်။နောက်ဘဝတွေမှာလည်းပဲနတ်ပြည်မှာပျော်မွေ့ရတယ်လို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကမိန့်ကြပါတယ်။ If one is quite successful in carrying out these duties, then the Buddha said that such a person will be able to benefit in two ways. Firstly, such a person will be praised and held in high esteem by the wise and good-hearted. Secondly, upon his death, he will be able to enjoy the pleasures of Devaland. ဆိုလိုတာကတော့မိဘတွေပြည့်စုံရတဲ့အတွက်မိမိမှာဆုံးရှုံးနေတာမသွားပါဘူးအကျိုးကျေးဇူးစာရှိပါတယ်လို့ပြောလို့ရမှာပဲ Well, the point that should be made is that if one cares for one's parents in the proper way, then one will never one will never fall into disadvantage. One will always one will always have the opportunity to reap its benefits. တာဝန်သိတဲ့မိဘများနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောင်တမဖြစ်ဖို့ရာအတွက်လူသားပြည်သားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာသားသမီးတွေမှာနောင်တမဖြစ်ရဖို့သိအရေးကြီးပါတယ် It is important that as true human beings, humane children, we should not have any occasion to regret or have any remorse with respect to our inability or to fulfill such responsibilities and duties that are due for our parents who have so much virtue and are such great benefactors. ဘာဖြစ်လို့တရားပြောရတယ်လဲဆိုတော့မိဘများကိုပြစ်ထားတဲ့သားသမီးအချို့လည်းရှိတတ်ပါတယ်ပြစ်ထားတဲ့သားသမီးပြစ်ထားရုံသာမဟုတ်ဘဲနဲ့တစ်တဲ့တိုးပြီးတော့ကျေးဇူးကတဲ့သားသမီးတွေလည်းရှိနေလို့ဘုန်းကြီးပြောရတာပါ The reason why the Sayadaw made that remark is because there are children in this world who neglect their parents and in fact abandon them. Who their parents who neglect their parents, abandon them, and are really very ungrateful in many respects. တချို့သားသမီးတွေဆိုလို့ရှိရင်မိဘဆိုတာဘာကျေးဇူးတင်ဖို့လိုသလိုသူတို့အချင်းချင်းမနေနိုင်လို့ယူချင်းကနေပြီးတော့နေရင်ကနေပြီးတော့မွေးဖွားလာတာပဲဘာကျေးဇူးတင်ရမလဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုအခြေအနေတော့တချို့ကဘာအရာတချို့မိသားစုတွေမှာရှိကြပါတယ် There are some children who have such an idea, a very perverted idea, that they don't owe anything to their parents. Why should we
be grateful to our parents. We didn't ask to be born. They were having fun and we got born. And it's their problem, not ours. Other book you got now the chain ha Puba hook now that is yet. For such persons, he is not. For such persons, they are not free from the risk of remorse or regret over their wrong views. ဒါပေမဲ့လို့နောင်တရတဲ့အချိန်မှာမိဘများကလူပြေမှာမရှိတော့ပဲဖြစ်နေတော့နောင်တသာအဖတ်တင်ပြီးတော့တစ်သက်လုံးစိတ်မချမ်းမသာဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီစိတ်မချမ်းသာမှုကိုရင်မှာပိုက်ပြီးတော့နေရတတ်တယ် But it may be too late. By the time you realize your folly, by the time you begin to feel this remorse and regret, your parents may have left this world. And for the rest of your life, you may be haunted by this memory of your great benefactors, haunted by the fact that you did not show them any gratitude. You will be haunted by remorse and regret throughout your life. ပို့ပြီးတော့ထေရှားအောင်လို့ဘုရားလက်ထက်ကတာရကာလေးတစ်ခုထုတ်ပြီးတော့ပြောပြရစီ To make this point even clearer, Sayadaw would like to relate an account from the scriptures. အဇတတမင်းဟာဒေဝတာနဲ့ပူးပေါင်းပြီးလို့ခမဲတော်သူတော်ကောင်းကျောင်းတကဗိမိတရာမင်းကြီးကိုထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားပါတယ် There is the story of King Ajatasattu. Ajatasattu. There is the story of King Ajatasattu who had the bad karma of associating with the Venerable Devadatta, the arch enemy of the Buddha. Through his instigation, the king or the prince at that time imprisoned his own father, who was then king, in a very, very narrow and claustrophobic dungeon. သူဟာစိတ်ရိုက်နေဝင်ပြီးတော့ဖခင်ရဲ့ခြေဘွားကိုဓာတ်နဲ့မှုပြီးတော့ဓာတ်နဲ့ခွဲတဲ့အထိပဲရစ်ဆက်တဲ့အနေရောက်ခဲ့ပါတယ် He even went to the extent of torturing his poor father by slicing and cutting his soles to shreds and pieces. နောက်ခါမိမိသားတော်လေးမွေးဖွယ်လာတာကိုကြားရတဲ့အခါမှာရိုးတွင်းချင်စီအထိစိတ်ပြီးတော့မိမိရဲ့သားလေးအပေါ်မှာအလွန်ပီတိတွေဖြစ်ပြီးတော့မေတ္တာတတ်တွေပေါ်လာတယ်လို့ဆိုပါတယ် One time when he had his first child, he was so happy that he realized his metta. It seems that metta arose in King Ajatasattu at that time. အဲ့ဒီခါမှာစာနာစိတ်ကလေးသူ့မှာနည်းနည်းဝင်သွားပြီ။အော်ငါခမဲတော်လည်းပဲငါ့ကိုဒီလိုချစ်ရှာမှာပဲဆိုတာပေါ့လေ။တတိယသွားပါတယ်။အဲ့လိုတတိယတဲ့အခါမှာမေတော်မီဘုရားကြီးကိုမေးတော့မေတော်မီဘုရားကြီးကဘယ်နဲ့ပြောပါလိသားရဲ့။တတော်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကပေါ့လေဘယ်လိုဖခင်ကသားပေါ်ချစ်ခဲ့တယ်ဆိုတာပေါ့လေရှင်းလင်းပြီးတော့ပြပါတယ် Seems that at that time he was certainly struck by how his father would have felt at the time of his birth. He sort of felt that
well, my father too would have felt in the same way. He would have had a lot of joy and love to see a newborn child. And he approached his mother and asked her how his father felt when he was born. And the mother began to relate to him how joyful the father was. ဒီချိန်မှာတားတော်ရဲ့လက်ညှိုးအမှန်တန်ကြိုက်ခဲတဲ့ယောဂတစ်မျိုးဝင်လို့တားတော်ရဲ့ခမဲတော်ဟာအဲ့ဒီအနာလက်ညှိုးတဲ့ကိုလက်ညှိုးကိုပါဇက်ထဲထည့်ပြီးတော့ငုံထားရှာတယ်ပါဇက်ထဲမှာပြေးရပေါက်သွားတော့ထွေးပစ်လိုက်လို့ရှိရင်တားတော်လေးအိယာကနိုးပြီးတော့စင်းစင်းရဲရဲဖြစ်မှစိုးတာနိုင်မလို့ပြည်တီတော်မှထွေးမထုတ်အားဘူးပြည်တီတော်မှပါဇက်ထဲဝင်းနဲ့မြူချလိုက်တယ်တိကလောက်တားပေါ်မှာပေါ့လေချစ်ရှာပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းမေတော်မိဖုရားကြီးကပြောပြလို့သူနားလဲရတယ် And the mother and his mother said, "Oh, you don't know how much your father loved you, and you were a little kid, and you had a very bad wound, sore on your index finger, and you were sleeping in the cot. Father would would put that index finger into his mouth, and for fear that you might awaken and suffer if he were to spit out the pus and blood that had collected in his mouth, he refrained from doing that and instead swallowed the pus and blood. How much your father loved you, oh son." အဲ့ဒါလောက်တားပေါ်မှာချစ်ရှာတာပဲဆိုတဲ့ပြောတာပြောမှာပဲသူကနှောင်တရပြီးတော့ခမည်းတော်ကိုလွတ်စေဆိုတာပေါ့လေအမိန့်ချမှလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့လို့အခါကတော့နှောင်သွားပါပြီခမည်းတော်ကတော့နတ်ရွာဆန်ရှာပါပြီအဲ့ဒီခါမျိုးကြမှာနှောင်တဆိုတာဖြစ်ရတယ်အဲ့ဒီနှောင်တကြီးဟာတက်တက်လုံးသူနဲ့ထက်ချမကွာပေါ့လေလိုက်ပါပြီးတော့အများအားနှိမ့်စစ်တော်တာပဲပင်ငရဲကြတဲ့အထိဒီခါလည်းနှိမ့်စစ်တော်တာပဲ At that time he was certainly struck by a sense of great gratitude and compassion for his father. Immediately he sent out the order to free his father from the cruel dungeon. But it was the father had died and was in the Deva world. And ever since that time, it is said that King Ajatasattu was haunted by this memory of his father, haunted by remorse and regret throughout the remainder of his life, until the time he died and was thrown into hell. အခုခေတ်သာသမီတွေလည်းကျေးဇူးရှင်မိဘတွေကိုကိုကတတ်နိုင်တဲ့အခါမှာပြုစုရမယ်အစားမေ့လျော့ပြီးတော့ပေါ့လေသို့မဟုတ်ကျေးဇူးကမ်းပြီးတော့ကျေးဇူးမသိကြပါနဲ့ကျေးဇူးကမ်းပြီးတော့အမှတ်တမဲ့နေလို့မိဘတွေအခြေစိုးနေစိုးဖြစ်ပြီးတော့စင်းစင်းရဲရဲနဲ့ကွယ်လွန်ရှာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဩငါပြီပါဗျာငါတို့တတ်နိုင်ရဲ့သားနဲ့မပြုစုလိုက်ရသေးတာမှားလိုက်လေချင်းဆိုတာပေါ့လေနှောင်တမဖြစ်ဖို့အတွက်သိရေးကြည့်ပါတယ် So the Sada would like to remind all of you not to be heedless, not to neglect your responsibilities and obligations, your duties to your parents, to look after them, to give them love and to cherish them, to show your gratitude to them. Do not neglect what you have to do and come to realize your folly too late, when you will be filled by remorse and regret that will haunt you throughout your life. ဂုံကိုတည်သူမှာဂုံလာတာပါပဲကျေးဇူးဂုံလာတာပဲ
one who understands virtue will be able to understand gratitude. ဘုရားရှင်ကတော့မိဘများရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးကိုအထူးမြောက်စားပြီးတော့ဟောခဲ့ပါတယ် The Buddha especially talked on the virtues and benevolence of parents. မိဘတွေလှုပ်ကြွေးရလို့ဘေးရန်ကင်းရပုံတွေပြီးတော့အကျိုးခံစားရပုံတွေဟောကြားခဲ့တဲ့ဇတ်တော်များမှာလည်းပဲအတော်များများတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒါတွေထုတ်ဖော်ပြောမယ်ဆိုရင်အများကြီးရှိပါတယ်ပြီးတော့အခြားပညာရှင်ကြီးများလည်းပဲမိဘရဲ့ဂုဏ်ကျေးဇူးတွေကိုအထူးမြောက်စားပြီးတော့ပြကြတာတွေရေးကြတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒီမှာ The Buddha exalted the virtues of parents in many ways. There were many stories in the Jatakas as well as in other places where the Buddha would talk about how beneficial it is to look after parents who are our great benefactors. There are also many other places where other wise people and the good-hearted praise this care for one's parents. If Sayadaw were to talk about all these praises, it is unlikely that he will be able to finish this discourse. အခုခေတ်ကတော့အမှန်ပေါ်မှာယုံကြည်သူလည်းပဲနေပါအမှန်ကိုပယ်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအတော်များများဖြစ်နေတော့မိဘဂုဏ်ကျေးဇူးကိုတော့မှနားလည်ဖို့တဲမလွယ်လှပါဘူး This age is such that there are many people who find it difficult to listen to what is truthful and what is factual. There are many people who refuse to accept the truth, who refuse to accept facts. And it is no wonder that it may be difficult for people of this age to even understand the virtues of one's parents and to appreciate the gratitude that one owes to them. ယုံထုကိုအားပေးနေတဲ့ခေတ်ကာလကြီးထဲမှာနန္ဒရဲ့တတ္တိအရှိန်ဝါအာနုဘော်ကိုအတိအမှမပြုလို့ကြပါဘူး No, Nanda. ယုံထုကိုအားပေးနေတဲ့ခေတ်ကြီးထဲမှာနန္ဒရဲ့တတ္တိအရှိန်ဝါအာနုဘော်ကိုသူတို့အတိအမှမပြုချင်ကြပါဘူး Oh, Nanda. In an age where so much emphasis is put on the material and physical world, people are not ready to accept the fact that the mind is very powerful. People are hesitant to admit the power of mind, of mental activities. ဒီလိုနဲ့ပဲမိဘဆရာများသာမကတကယ်ကိုယ်ွယ်တဲ့အမှန်ဒီပေါ်တော်မှတကယ်စေတနာမှန်ကိုတော့မှစေတနာမျှတာဘာမှအကျိုးမရှိတဲ့အနေမျိုးပေါ့လေဖာတိဖာသာနဲ့အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲအချိန်ကုန်သွားတာတွေမြင်ရပါတယ် မိဘဆရာသမားတွေသာမကပဲနဲ့တကယ်အမှန်တရားတွေလိုက်စားရေးမှာတော့မှဘာမှသူတို့စိတ်နေစိတ်ထားစေတနာပေါ့လေဘာမှ
ကျိုးမရှိကြဘူးမလေးစားကြဘူးပြောပြီးမှလို့စေတနာမလေးစားကြဘူး Not to talk about appreciation of the virtues of one's parents or teachers. In this present age, it is difficult to find people who have a deep appreciation for yogis, for those noble individuals who strive so hard to penetrate into the truth. အဲ့ဒီတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်စွန်းတို့လွန်ကျွံပြီးတော့သွားတော့တာပါပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့သဘာဝအတိုင်းဖြစ်သွားတော့တာပါပဲဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့မိဘများအပေါ်မှာပြုရမယ့်စေတနာလောက်သာရှိပြီးတော့လက်တွေ့မပါဘဲနဲ့ဒီတိုင်းဖြစ်သွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကတစ်ဖက်စွန်းရောက်သွားပြီလို့ဒီလိုဆိုလိုရတယ်သူအဖြစ်မိဘများပါကျေးဇူးတင်စရာရှိတယ်လေလို့မိဘရဲ့ကျေးဇူးကတဲ့အနေရောက်သွားလို့ရှိရင်တော့ဟိုဘက်တစ်ဖက်စွန်းကိုအများကြီးရောက်သွားတာပေါ့ဟောကစေတနာလောက်သာထားပြီးတော့လက်တွေ့မပါဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါတစ်ဖက်စွန်းရောက်သွားတယ်မိဘကျေးဇူးနားမလဲပဲနဲ့ကျေးဇူးကတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘက်တစ်ဖက်စွန်းအများကြီးရောက်သွားနိုင်တယ်လို့ပြောတော့ Although one may have an intellectual appreciation for the virtues of one's parents and the fact that one owes them a debt that one has to repay the gratitude, if that appreciation is not acted upon, if it's not put into practice, then again one can be said to be leaning towards an extremity. If, on the other hand, one is devoid totally of appreciation for the virtues of one's parents, there is no sense of gratitude at all for what one's parents has done for one, then that person is indeed very far into an extreme. ဘယ်ကိစ္စမျိုးမဆိုနှစ်ဖက်မျှမျှတတာဖြစ်အောင်အလေလက်ကနေပြီးတော့ချိန်ဆတတ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်အဲ့ဒါလိုကြည့်ရမှာယုံကြည်မှုတတ္တတရားနဲ့ပညာပေါ့လေမျှပြီးတော့ကြည်တတ်ဖို့တတ္တလည်းမလွန်အောင်ပညာလည်းမလွန်အောင်ပေါ့လေတတ္တနဲ့ပညာမျှမျှတတတစ်ဖက်စွန်းမလွန်ရအောင်ပေါ့လေပဲ့ကင်ပေးဖို့လည်းပဲလိုပါတယ် In any sort of task, it is very important for one not to be an extremist in any way. It is always advisable to take the middle path. And here it refers to having a balance between faith and wisdom. Adi lo mahopene the person wali myamya data di lo mahopene person mayaya or myamya data mahopene pit waye gong jesu ha leve a piga leve go nemu yaw vido luchin would leve pit off. If one is unable to maintain this stability or balance of faith and wisdom, true virtue can be misconstrued to be a fault or an unskillful act or something that is bad. Whereas a vice may be misinterpreted
to be a virtue. ဖြစ်နေကြပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့သမုဒ္ဒရာတွေရောက်သွားလို့ရှိရင်တော့တောက်မရဖြစ်ပြီးတော့ငံသွားပါတယ်ဒါလိုပဲဂုံများလည်းပဲဂုံကိုနားလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာတကယ်ပဲဂုံဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်ဂုံကျေးဇူးနားမလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကတော့ခုနရေကြိုစီးဆင်းနေတဲ့မြစ်ထဲမှာစီးဆင်းနေတဲ့ရေကြိုတွေဟာသမုဒ္ဒရာရောက်လို့ရှိရင်အငံနဲ့ရောတော့တောက်မရဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒါလိုဖြစ်တတ်တဲ့သဘောလေးတွေလည်းပဲလောကမှာအများကြီးရှိပါတယ် Just like the water in a river may be sweet as long as it is flowing in the river, it will become salty and undrinkable when it merges with the sea. So too, for people who understand the virtues of one's parents, they are like those who drink the sweet river water. But for those who do not understand the importance of gratitude, who are ungrateful, then it is like the water, the sweet river water that has merged with the ocean and become undrinkable. ဆိုလိုတာကတော့သာသမီလိမ္မာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဂုံကျေးဇူးတည်နာလေတော့အဲ့ဒီဂုံကျေးဇူးရဲ့အချိုးအကျိုးရနိုင်တယ်။ဒါမိုက်သမီးမိုက်တွေမှာတော့မလိမ္မာတော့ဂုံကျေးဇူးကအပြစ်တွေဖြစ်ပြီးတော့ရင်ခံနဲ့ရောလိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့လေပြစ်တွေဖြစ်တော့တောက်မရဖြစ်တယ်လို့အမြင်ချင်းဟာလိမ္မာသူနဲ့မိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအမြင်ချင်းကြွာချပုံအကျိုးရပုံလေးတွေဒါကိုတင်စားပြီးတော့ပြောတာပါ What is meant by that analogy is that children who understand and appreciate the virtues of one's parents, of their parents, will be able to drink, will be able to enjoy the benefits of gratitude, like one is able to drink the sweet river water. But children who do not recognize the virtues of their parents, but see or misconstrue those virtues to be vices, are like those who are unable to make use of the sweet river water to drink, and instead gets only the undrinkable water, the undrinkable water of the river merging with the sea. ကိုပြောခဲ့တဲ့စကားအစဉ်တိုင်းမိဘတွေဟာပြမကြီးနဲ့တူပုံလက်ဦးဆရာနဲ့တူပုံကျေးဇူးကြီးမားပုံကျေးဇူးသိပြီးတော့ကျေးဇူးဆက်တတ်လို့ရှိရင်အကျိုးရရှိပုံအဲ့ဒါလေးတွေဟာမြတ်စွာဘုရားဟောမိတဲ့အတိုင်းပေါ့လေအချင်းချုပ်ပြောပြပါပြီအချိန်လည်းပဲကြာသွားပါပြီဒီနေ့ဒီညလောက်နဲ့ပဲအဆုံးသတ်ကြပါစို့ So you have heard how parents can be considered to be Brahmas, and how they can also be considered to be our first teachers. They are also our greatest benefactors. And it is on account of these reasons that the Buddha himself declared that
if one is grateful, if one appreciates the virtues of one's parents and do not neglect them, but care for them and minister to their needs, that is a good deed that will bring about great benefits. Since it's quite late, Sayadaw concludes the lecture tonight.